Nuɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kɛ thok nɛɛni ti naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ lat ca tha̱a̱ŋ inɛnɛ ca mɛn ti cop kɛ diɔ̱k ca kɛ käp, tiɛ kɛnɛ waŋ duël, kä ca naath ti cop kɛ ŋuan ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th mi ci ŋuɛ̈tni dëëcni ci kɛn kɛ pɛrikä rɛy wec kä South Sudan, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä ji̱n ba go̱rɛ jɛn ɣöö deri subscribe, mi nhɔk jɛn ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Ɛn Nuer Online TV bɛ yan no̱ŋ ɛ ruacni kɛ thok nɛɛni ti naath gua̱thni tin kɔn cikɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr ban liŋ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kɛ thɛnydɛ ca lat ɣöö ca mɛn diɔ̱k ca kɛ käp tiɛ kɛn waŋ kɛ duël, kä ca nɛy ti cop kɛ ŋuan bä ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Banɛ cu rɛy ruac jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca nɛy ŋuan moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th mi ca dëëcni mak thi̱n ɛ buɔ̱n mi tet tetdiɛn kɛ mɛc, kä cu naath tin la ga̱a̱ŋ jɛ cu loc. Kiɛ cikɛ gua̱a̱thdan ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ kui̱ riɛk ɛmɛn ci tuɔɔk ca lat ɣöö cua mɛn ti cop kɛ diɔ̱k kɛp tiɛ kɛn cuäth duël kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Ca lat ɣöö kɛn naath tin ma̱kɛ naath ɛ buɔ̱n mi jiɛn kä Western Bahr el Ghazal State kä cikɛ pɛc kä wec mi cɔal i̱ Wunpi ɛ ŋot kɛn kɛn cop gua̱a̱th ɛn ti dëëcni thi̱n. Ca lat ɛn ɛmɔ, ci kuäärdan ɛn la lɛri la ka lat, cɛ lat ɣöö ɛn riɛk ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t thuɔ̱k, ramdan ɛn la kuäär lɛri rɛy wec kä Warrap ni Minister William Wol Mayom, cɛ lat ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t ɛn wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ jiɛn kɛn rɛy wec mi cɔal i̱ Marial Waw kä Western Bahr el Ghazal State. Ci Mister Mayom wut mi cɔal i̱ Major Ajaŋ Anyuɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ kɛn ɣöö ɛ jɛn jäk ŋuɛ̈tni mɔ ti wa naath näk. Major Ajaŋ Anyuɔ̱ɔ̱n jɛn ca lat ɣöö ram kɛl mi lät kä immigration office kiɛ ram mi lät kɛ kui̱ nɛɛni diaal in kɔn tin jiɛn rɛy riŋni ce̱tkɛ mɛn ti Sudan gua̱a̱th ëëdan i̱ cɛ da̱k, ca lat ɣöö jɛn ɛ lät kɛl mi lät kä immigration office. Ca lat ɣöö ɛ jɛn wut ɛn naŋ ko̱r kä ci naath ti cop kɛ ŋuan moc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ci Mister Mayom jɛ lat ɛn ɣöö cikɛ kɛm ni mɛn diɔ̱k tiɛ kɛn cuäth duël, kä nɛy tin kɔ̱kiɛn ka̱n kä lat. Ɛ ramdan ɛn no̱o̱ŋ ko̱r bä ca lat ɣöö thil ruac mi cɛ lat, kä ca naath in kɔn te kä Bahr el Ghazal ca kɛ yɔt i̱ kɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci rɔ la lat kɛn ɛn ɣöö ŋotdɛ ba ruac mi thuɔ̱k ba jɛ kulɛ no̱o̱ŋ. Duŋni ɣöö ca mɛn cop kɛ diɔ̱k ca kɛ kɛp, kɛ naath cop kɛ ŋuan ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛn buɔ̱n ɛmɔ kiɛ buɔ̱n ŋuɛ̈tni ɛmɔ ca lat ɣöö jiɛn kɛn kä Bahr el Ghazal kɛ kui̱ ko̱r, kiɛ bikɛ naath ben mak. Guäth ɛmi tëë ko̱r ŋuan tuɔɔkni ciaŋ, kiɛ lia̱a̱ di̱t ɛ thi̱n ciaŋ, ko̱ la naath la ka makɛ, nɔmɔ jɛn da̱a̱n in liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n in dee lɛr kɔn, dee kɛ pek thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti